cychwyn yn y Testament Newydd. Felly llyfr yr Actau, benod 2, adnodau 42 i 47. Roedden nhw'n dal ati o ddifri, yn dilyn beth oedd yr apostolion yn ei ddysgu, yn rannu popeth, yn bwyta a dathlu swper yr arglwydd, ac yn gweddio gyda'i gilydd. Roedd rhyw ymdeimlad o refeddo dwfwn yn ei blith nhw. Roedd yr apostolion yn gwneud gwirthiau refeddol oedd yn dangos bod Duw gyda nhw. Roedd pawb oedd yn credu yn deimlo bod nhw'n un teulu ac yn rannu popeth gyda'i gilydd. Roedden nhw'n gwerthu eu heiddo mwyn gallu helpu pwy bynnag oedd mewn angen. Roedden nhw'n dal ati cyfarfod bob dydd yn Hwrt y Deml ac yn bwyta a dathlu swper yr arglwydd yn hau eu gilydd. Roedden nhw'n moli Duw ac roedd agwedd bobl tuag ati nhw yn dda iawn. Roedd mwy a mwy o bobl yn ymuno â nhw ac yn cael eu hachub gan Duw bob dydd. A roedden ni'n diolch i'r arglwydd am ei iair sanctaidd. Amen. Gweddiwn. Nefol Dad, diolch yn fawr am Iesu Grist, sy'n dangos y ffordd iawn i fyw, i pwy bynnag sy'n credu yn ei enw sanctaidd. Diolch yn fawr achos da ni'n gallu sefyll ar graig yr oesoedd, y graig tragwyddol, a da ni'n gallu bod yn saff, sefyll yn gadarn ar Iesu Grist. Diolch yn fawr, Dad, achos da ni ddim yn ymddiried yn ein doethineb dynol ni. Da ni ddim yn ymddiried yn y bethau sydd gyda ni. Da ni ddim yn ymddiried mewn bobl sydd â syniadau da chwaith. Da ni'n ymddiried yn Iesu Grist. Ymddiried yn o ti, Dad. Ymddiried yn dy air sanctaidd. Mae'n gobaith ni yn Iesu Grist. Ein hyder ni yn Iesu Grist. Diolch yn fawr, Dad. Achos da ni ddim yn gallu gwneud dim byd yn iawn. Da ni'n methu o hyd, ond yn Iesu Grist, da ni'n gallu. Yn Iesu Grist, da ni'n gallu cael y bywyd ar ei orau. Da ni'n gallu cerdded y ffordd sy'n cyrraedd y bresenoldeb. Da ni'n gallu mynd i mewn i dy stafell di, Dad, trwy Iesu ein gwaredwr. Diolch yn fawr, Dad, am weddiau dy bobl di. Diolch yn fawr am weddi Rodri ar y ddechrau ac un yr oedfa hefyd. Diolch yn fawr achos mae gweddiau yn bendithio ni hefyd. Mae'n dangos i ni bod dy blant di yn ymddiried enw ti yn unig ac yn sefyll ar graig yr oesoedd, sef Iesu Grist. Diolch yn fawr, Nefol Dad, achos da ni'n saff yn Iesu Grist. Da ni'n cael ein cefri yn sanctaidd o flaen dy orsedd di, o achos aberth ein gwaredwr Iesu Grist ar groes Calfaria. Diolch yn fawr am ei adcefodiad, a diolch yn fawr achos mae'n deyrnasu a'n byth bethoedd ac yn eirio drostom ni, Dad. Diolch yn fawr am Iesu ein gwaredwr.
Diolch yn fawr achos ti wedi rhoi hyd yn oed y bywyd. Da ni'n cael ar y ddeiar yma. Ni'n gallu anadlu o achos dy ras di. Ti wedi'n creu ni. Mae'n rhaid i ni bod yn diolchgar iawn pob amser. Da ni'n bodoli o achos ti. Da ni yma nawr yn gallu siarad efo ti o achos Iesu Grist. A weithiau ni'n meddwl bod ni'n gallu cwyno a berniadu a wneud cyfiawnder efo'n dwylo ein hunain. A da ni ddim yn cofio bod ni ddim yn heiddi dim byd. Da ni hyd yn oed yn bodoli o achos dy ras di. A mwy na hynny, wedi cael iachawdwriaeth yn Iesu Grist. A da ni'n gallu byw'n saff yn dy ddwylo di. O achos ein ceidwad sanctaidd ni. Mae cymaint gyda ni i ddiolch. Cymaint gyda ni i ddiolch. Gwnae ni fod yn bobl sydd yn dymuno bod yn dy bresenoldeb, sydd yn dymuno gweddio, sydd yn dymuno darllen dy air, gwrando ar dy air, dilyn dy air. Cael y berthynas yma go iawn efo ti, trwy Iesu. Da ni eisiau bobl o cwmpas ni sydd o'n cwmpas ni, gweld Iesu Grist yn ein bywydau ni. A da ni eisiau gweld Iesu Grist yma heddiw, heno. Nefol Dad, ro'r awydd a'r gallu i ni weithredu ar y clod i ti. Yn ôl dy calon di, i ni fod â calonau sydd yn ôl dy calon di, yn ôl dy wellus di. Da ni eisiau weithredu yn dilyn enghraifft, yn dilyn ein gwaredwr Iesu Grist, drwy ddilyn Iesu Grist. Da ni'n gallu gweld ein gwaredwr yn y gair yn mynd i weddio a cael amser ar wahân yn gweddio. Ac o flaen pobl eraill, ac yn nabod y gair yn berffaith iawn. Diolch yn fawr, Dad. Da ni eisiau bod fel ein gwaredwr ni. Da ni eisiau dilyn y ffordd sy'n arwain i bywyd. Da ni eisiau dilyn dy cyfarwyddiadau, dy cyngor di. Da ni eisiau mynd ata ti mewn gweddi a fel eglwys cael cymundeb yn Iesu Grist, y cymdeithas y saint, ac wrth gwrs rhannu'r bara a'r gwyn, sef derbyn Iesu yn ein bywydau ni. Yr un sy'n caniatáu i ni fod yn rhan o'r corff tragwyddol, corff Iesu Grist. Tad, helpa ni o ddifri i mynd o ddifri i weddio. I ddechrau sylweddoli pa mor pwysig yw i ni ymateb i'r alwad yma. Wnest ti roi popeth sydd gyda ni. A da ni ddim yn heiddi ddim byd. Sut allwn ni ddim bod yn diolchgar? Nes ti dewis ni o flaen llaw.
mwyn byw yn dy tragwyddoldeb efo ti. Wel, gwell i ni ddechrau ymarfer y berthynas efo ti yma ar y ddeiar, nawr. Mae mor hyfryd pan da ni'n profi ti, Tad. A di'n gwahodd ni i profi mor ddaw i ti. I ni profi dy gariad. I ni profi dy fod ti'n ddiw sy'n ateb. Da ni'n gwybod wrth gwrs nid bob tro bydde ti'n dweud ie i'n gweddiau ni, achos yn aml iawn da ni ddim yn gwybod sut i ofyn am bethau yn ôl dy wellus. Ond diolch i ti achos bydde ti'n ateb yn y ffordd perffaith i ni. Sef ie neu na, ond yn dy wellus di. A da ni eisiau bod yna, Dad, yn dilyn dy wellus, yn dy bresenoldeb. Da ni eisiau bod yn eglwys sydd yn dy blesio di, sydd yn dy garu di, a sy'n dilyn Iesu Grist, go iawn, o ddydd i ddydd, bob amser. Newel, Dad, ni'n gofyn i ti am y rai sy'n dioddef, meddwl am Tristam sydd newydd gael llawdriniaeth, bendithia fo, Dad. Gwnaeth o fo wellan fian ar ôl yr opereision. Diolch yn fawr achos mae popeth yn iawn. A ni'n gofyn i ti ei nerthu fo ac i ti gwneud iddo fo wellan fian, Dad. Diolch yn fawr am ei fywyd, am ei dystiolaeth. Diolch yn fawr am y bethau ti'n neud trwyddo. A hefyd ni'n gofyn i ti am bawb arall sy'n dioddef. Ni'n gallu meddwl nawr am rywun yn benodol, i mwy nag un berson. Bendithia nhw, Dad. Bendithia nhw. Iachá y rai sy'n sal. A bendithia y rai sy'n mynd drwy dreialon nawr. Mwyn i ni gyd chwilio am ein harglwydd Iesu Grist o ddifri. Arwai ni gyd i chwilio am dy bresenoldeb. Yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Felly, o'n i wedi anghofio bod Emyn cyn y pregeth. Emyn, yr emyn cyntaf, o fe Iesu bendigedig, unig cwmni fe naid gwan, ymhofadfyd a thrallodion, dal fy ysbryd llesg i'r lan, a thramteflid ema cacw, ar anwadal don ar byd, cymorth roi ddal fy'n gafael, yn o di sy'r un o hyd, ac yn y blaen.
Amen. Pwysau'r Iesu dyma cryfder sydd yn dal y pwysau i gyd. Amen. Felly, Actau, benod 2, byddai'n ail darllen yr adnod cyntaf, sef adnod 42, nes i ddarllen yn barod. Roedden nhw'n dal ati o ddifri, yn dilyn beth oedd yr apostolion yn ei ddysgu, yn rannu popeth, yn bwyta a dathlu swper yr arglwydd ac yn gweddio gyda'i gilydd. Mae 4 elfen yn y darlun hwn o fywyd yr eglwys. 4 elfen clir iawn. Yn gyntaf, dysgeidiaeth yr apostolion. Gair yr arglwydd. Ywellus Iesu Grist. Dysgeidiaeth yr apostolion. Yn ail, y gymdeithas, oedd yn gynnwys gyddaddoli a rannu eiddo yn ôl angen pob un. Yn trydydd, swper yr arglwydd, yn ei dau nhw yr adeg hynny. Ac yn bedwaredd, gweddio. A roedd gwirthiau rhyfeddol yn cael ei gwneud trwy'r apostolion a'r eglwys yn defu bob dydd, mae'n dweud. Efallai bod y 2 elfen cyntaf yn iawn yn ein heglwys ni. Ond beth sy'n digwydd efo'r bedwaredd? Beth sy'n digwydd efo'r weddi? Mae dysgeidiaeth yr apostolion yma, dwi'n siŵr. Dwi'n gwybod hynny. Y gymdeithas, swper yr arglwydd, a wedyn gweddio. Mae'n rhywbeth personol, a bob un yn gwybod faint o amser mae'n rhoi i weddi. A faint o amser da ni'n rhoi i weddi fel eglwys hefyd. Fel o'n i'n dweud bore yma, da ni'n byw mewn cyfnod o sechder ysbrydol mawr yn Nghymru. Ond mae Duw yn dal i symud. Dyma'r amser i ofyn i Dduw cynnau dan yr ysbryd yn ein bywydau ni, fel eglwys. Yn diweddar, daeth rhywun arall o Patagonia i gynorthwyo ni yn Llanelli, yn Seion Llanelli. Bachgen 23 oed o'r enw Michael Winder. Geiaf yn Saesneg, dwi'n yn siŵr os dwi'n ynganu'r gair yn gywir. Winter. A mae o'n ateb gweddiau. Naethon ni ddechrau cwrs efo'r bededdwyr ar Zoom,
ac yn y cwrs wnaethon ni ddechrau astudio y ran yma lle mae'r arglwydd yn dweud bod y gynheuaf yn enfawr, mor fawr, a'r gweithwyr mor brin. Mae'n dweud yna, felly gofennwch i arglwydd y gynheuaf danfon mwy o weithwyr. A nes i cymryd hwn yn o ddifri. Oedd yr arglwydd wedi siarad â fi yn glir trwy hun. Gofennwch i arglwydd y gynheuaf danfon mwy o weithwyr. A felly dechreuais i gofyn am help. Es i weddio a gofyn i'r arglwydd am rywun oedd yn medru'r Gymraeg, Sbaeneg a Saesneg. A hefyd yn gallu canu offerennau a gallu arwain addoliad ac yn Cristion wrth gwrs. Ac yn wir, o'n i'n meddwl oedd yn amhosib ffeindio'r person yna. Yn wir, o'n i'n meddwl oedd yn amhosib, o'n i'n meddwl am rai bobl o'n i'n nabod, oedd neb ar cymwysterau yma, oedd neb ar doniau yma. Ond o'n i'n ymddiried mewn arglwydd sy'n gallu gwneud beth sydd yn amhosib i fi. Ac ar ôl wythnos, mwy na lai, ar ôl i mi ddechrau weddio yn gofyn am y person yma, daeth y bachgen yma mewn gysylltiad. Oedd o a ddiddordeb yn y gwaith yn y capeli yn Llanelli, oedd o eisiau gwybod sut oedd y bethau yn mynd ymlaen yna. A mae o'n siarad Cymraeg, Saesneg a Sbaeneg. Mae'n canu bob math o offerennau a mae'n Cristion sy'n caru'r arglwydd. A mae wedi cyrraedd yn mis Rhagfyr a mae'n helpu ni yna yn Seion. Chi'n gweld, mae mor syml â hynny. Just gofyn i'r arglwydd am help. A mae'r arglwydd yn helpu ni. A trwy law Mike Winter, ges i lefer yn diweddar sy'n cadarnhau beth mae Duw wedi bod yn ei ddangos i ni fel eglwys yn ystod y 2 flynedd diwethaf. Llyfr Sbaeneg i fi na, Fuego vivo, viento fresco. Chi gyd yn deall y geiriau dwi'n siŵr. Fresh wind, fresh fire. I hwn yn ei synwyr? Gan Jim Cymbala, neu Cymbala, dwi'n siŵr sydd â chi'n yngani'r enw. 1997. Oedd gen i ddim syniad am y dyn yna. Ond i erioed wedi clywed amdano. Mae'r gwenyddog Jim Cymbala yn cyhoeddi bod Duw eisiau adfywio i bobl. Tua 50 o flynyddoedd yn ôl, dechreuodd ei daith fel gwenyddog yn y Tabernacl yn Brooklyn, yr Unol Daleithiau. Eglwys oedd yn geisio goroesi gyda dim ond 20 aelod. Ond ar ôl dechrau gweddio, nid dechrau gwneud sioe neu brynu adeilad anferthol neu cael syniadau ardderchog, ar ôl dechrau gweddio, dechreuodd Duw symud a newidwyd cannoedd o fywydau gan cariad Crist. Heddiw maen nhw'n eglwys o tua 10,000 o bobl. A dwi ddim eisiau cyfri hwn fel llwyddiant. Mae hwn jyst yn dangos i fi ateb y gweddiau, sydd mae Duw yn gweithredu. Nid bod maint yr eglwys yn dangos i ni ba mor dda yw'r eglwys. Ond mae'n anhygoel ar ôl gweddio, dechreuodd pobl dod at Iesu Grist. A dim ond 20 aelod oedd yn yr eglwys hon yn Efrog Newydd. Ac erbyn heddiw mae 10,000 o aelodau. Mae stori'r hyn a ddigwyddodd i'r eglwys hon, sydd wedi lleoli yn un o trefi anoddaf yr Unol Daleithiau,
yn dangos y llwybr a desfasbredol newydd yn yr eglwys ac yn mywydau bobl. Mae llyfr Fresh Wind, Fresh Fire yn dangos yr hyn y gall yr ysbryd glân ei wneud pan bydd credinwyr yn cymryd gweddi ac efengeli o ddifri. Fel mae'r llyfr hwn yn ei ddatgelu, mae Duw yn symud mewn ffyrdd sy'n newid bywydau pan da ni'n rhoi ein blaenoriaethau bersonol o'r neilltu yn ymddiried yn ei air ac yn gwrando arno ef. Gan fod y llyfr yma wedi cael ei gyhoeddi yn 1997 a wedi cael ei gyfieithu yn 1998 i'r Sbaeneg, mae'n dweud bod gan yr eglwys tua 6,000 o eneidiau. Ond esi ar y we i wirio os oedd y Tabernacl dal a chymaint o aelodau gan fod tua 5 mlynedd ar 20 wedi mynd heibio ers i'r llyfr gael ei gyhoeddi. Ro'n i'n meddwl efallai y byddai'r niferoedd wedi lleihau, ond yr syndod i fi roedd wedi gyneddu yn fwy eto, a 10,000 oedd erbyn 2017. Yn amlwg mae'n eglwys sy'n barhau i weddio. Actau 2:42. Roedden nhw'n dal ati o ddifri, yn dilyn beth oedd yr apostolion yn ei ddysgu, yn rannu popeth, yn bwyta a dathlu swper yr arglwydd, ac yn gweddio gyda'i gilydd. Da ni bob amser yn barod i siarad am Dduw sydd yn hollol hyfryd ac yn iawn. Da ni bob amser yn barod i siarad am Dduw, ond faint o amser da ni'n barod i treulio yn siarad a Dduw. Da ni'n siarad llawer am Dduw, ond da ni ddim yn siarad llawer a Dduw. Neu yn fe achos i efallai. Roedd y llyfr yn dweud rhywbeth diddorol iawn. Da chi'n gallu gwybod ba mor boblogaidd yw gwenyddog wrth weld faint o bobl sy'n mynd i'r gwrdd Sul yn y nos. Diolch i Dduw, does dim gwrdd Sul yn y nos gyda ni yn Llanelli. Da chi'n gallu gwybod ba mor boblogaidd yw eglwys wrth weld faint o bobl sy'n mynd i'r gwrdd Sul yn y bore. Falle mae bethau yn gwahanol mewn eglwysi gwahanol, ond y beth oedd yn syni fi oedd y rhan yma. Da chi'n gallu gwybod ba mor boblogaidd yw Iesu Grist wrth weld faint o bobl sy'n mynd i'r cwr gweddi yn ystod yr wythnos. Oedd hwn wedi syni fi. Wedi taro fi. Pa mor farod da ni i ddechrau cysegru'n bywydau ni yn gyfan gwbl i'r arglwydd? Da ni'n cymryd y gair o ddifri, dwi'n gwybod. A dyna pam da ni yma heddiw, heno. Ond faint da ni'n ymarfer y berthynas yma efo'n harglwydd ni. Mae gan yr eglwys hon yn yr Unol Daleithiau cor enfawr. O'n i'n siarad efo Gwyn cyn dechrau y cwrdd am yr eglwysi yn yr Unol Daleithiau a mae'r corau yn boblogaidd yn yr eglwysi yna. A mae cor sydd yn y Tabernacl yn enfawr, ond wrth gwrs dechreuodd efo tua 10, dim ond 10 o bobl. A mae'n cor llwyddiannus iawn, mae wedi cyrraedd safon uchel iawn a mae hyd yn oed wedi ennill Grammy.
A daeth rhywun i cyfweld ar gwraig Ewenidog yma, Jim Simbala. Daeth rhywun i cyfweld ar arweinydd y côr. A gofyn, pa esgiliau neu sut oedd hi yn gallu gwneud i'r côr yma cyrraedd y safon uchel sydd gyda'r côr. Ac atebodd hi gweddio. A gofynodd y dyn eto, na, chi ddim yn deall fi, dwi'n trio gofyn i chi, beth ydych chi'n neud i cael côr mor dda, o safon mor uchel? Gweddi, dwedodd hi eto. Gweddi. A mae'n dweud yn y llyfr, maen nhw'n treulio mwy o amser yn gweddio yn y cyfarfodydd ymarfer côr nac yn ymarfer y caneuon. Es i eto ar y we i chwilio am y côr ar YouTube, gen i ddim syniad am y côr yna, a nes i ffeindio fideo efo can ar côr yn anhygoel, hyfryd. O'n nhw'n canu y Salm 34, a dwi'n mynd i rannu gyda chi y geiriau sydd yn y salm yma. Salm 34, adnodau 1 i 10. Mae'n dweud fel hyn, a cofiwch oedd Dafydd yn cael ei erlyd gan Saul, chi'n cofio, a'r adeg yna ysgrifennodd y geiriau yma. Dwi am ganmol i'r arglwydd bob amser, a'i foli'n dibaid. Dwi am brolio'r arglwydd, bydd y rai sy'n cael ei camdrin yn clywed ac yn llawenhau. Dewch i ganmol i'r arglwydd gyda mi, cadewch i ni ei foli gyda'n gilydd. Ro'n i wedi troi at yr arglwydd am help, ac atebodd fi, a chybodd fi o'm holl ofnau. Mae rai sy'n troi ato yn wen i gyd. Does dim mymryn o cywilydd ar ei hwynebau. Dyma i chi ddyn anhennus, wnaeth alw arno, a dyma'r arglwydd yn gwrando, ac yn ei iachub o'i holl drafferthion. Mae angel yr arglwydd fel byddin yn amddiffyn y rai sy'n ei ddilyn yn ffeddlon, ac mae'n ei hachub nhw. Profwch drosoch eich hunain, mor dda ydy'r arglwydd. Mae rai sy'n troi ato am loches wedi bendithio'n fawr. Aroswch yn ffeddlon i'r arglwydd, chi sydd wedi'ch dewis ganddo. Mae gan y rai sy'n ffeddlon iddo popeth sydd arnyn nhw ei angen. Mae llewod ifanc yn gallu bod heb fwyd ac yn llwgu weithiau, ond bydd ddim angen ar y rai hynny sy'n troi at yr arglwydd am help. Waw. Mewn geiriau eraill, mae'n dweud wrthom ni gyd, ewch i weddio. Profwch pa mor dda ydy'r arglwydd. Ewch i weddio. Chi sydd yn ffeddlon iddo, mae'n dweud. Eto, galwad i'r eglwys. Galwad i'w blant. Mae'r salm hon yn cerdd acrostig gan y brenin Dafydd. Mewn cerdd acrostig mae llinellau neu syniadau newydd yn dechrau gyda llythrennau'r wyddor Hebraeg yn ei tro. Gefndir y salm ydy'r hanes yn 1 Samuel 21 a 22, pan wnaeth Dafydd ddianc oddi wrth y brenin Saul a chuddio yn ogof a Diwlam. 1 Samuel 22, 1 i 2. Felly dyma Dafydd yn dianc o Gath a mynd i ogof a Diwlam. Pan clewodd ei frodyr a'i deulu ei fod yno, dyma nhw'n mynd ato. Roedd bawb oedd mewn helynt yn ymuno gyda ce hefyd,
a rai oedd mewn deled neu yn chwerw am rhywbeth. Roedd tua 400 ohonyn nhw I gyd, a Dafydd yn eu harwain nhw. Chi'n gweld Dafydd yn gweddio, yn gofyn am help i'r arglwydd, a chi'n gweld mae 400 yn mynd yna, efo'r un sy'n chwilio'r arglwydd, efo'r un sydd â a'r arglwydd fel graig iddo, sy'n gallu sefyll yn gadarn ar graig yr oesoedd. Yn y salm mae Dafydd yn annog eraill I weddio a gofyn i'r arglwydd am gymorth, achos mae'r arglwydd yn ateb ac yn newid bywydau bobl go iawn. Mae'n annog eraill I ceisio'r arglwydd o ddifri. Da chi'n gwybod, yn aml iawn, da ni'n meddwl bod ni'n gwybod y cyfan. Dwi'n siarad fel dyn, fel person sydd yn rhan o'r ddynoliaeth yma ar ôl y cwymp. Ni wastad eisiau bod yn annibynnol. Da ni ddim eisiau I bobl dweud y trefen wrtho ni. Da ni ddim eisiau I neb reoli ni. A da ni'n neud yr un beth efo Duw. Da ni'n meddwl bod ni'n gallu reoli'r bethau. Ni'n meddwl bod ni'n gallu gwneud bethau. Bod ddim angen cymaint o weddi. Dwi'n gofio pan o'n i'n iau, o'n i'n mynd yn flin os oedd rhywun yn gweddio'n rhy hir yn yr oedfa. Falle mae rai ohonoch chi wedi cael yr un profiad, ond ni ddim yn nabod yr arglwydd yn iawn. Mae'r arglwydd yn galw ni I ofyn iddo ef gwneud ei waith yn ein bywydau ni ac yn bywydau y bobl sydd o'n cwmpas ni. Mae'r arglwydd eisiau ni alw ar ei enw, dim chwarae crefydd, galw ar ei enw. A fydd yn dangos I ni pa mor dda ydy e. Yn adnodau 11 I 22, a dwi bron ag orffen, o Salm 34, mae'n dysgu ei wrandawyr beth mae'n ei olegu I barchu'r arglwydd a'i drystio. Reoli'r dafod, gwneud daioni a byw mewn berthynas dda gyda phawb. Mae'n dweud bod Duw yn gofalu am y rai sy'n galw arno, hynny yw, y rai sydd ddim yn pwyso ar ei gallu ei hunain. Dyna beth yw gweddi, cydnabod ein bod ni'n methu. Cydnabod ein bod ni ddim yn gallu. Dyna beth yw gweddi. Gofyn I Dduw I wneud beth da ni'n methu gwneud. Dwi'n cofio treulio amser hir yn delio efo rai pechodau. O'n I eisiau dod allan o'r bethau yna, o'n i'n methu efo nerth fy hunan. A pan dechreuais I gofyn i'r arglwydd helpu fi ddod allan, gwnaeth o'r wyrth yn fy mywyd. A daeth o a fi allan o'r bethau yna. Fel na mae'r arglwydd yn gweithio. A fel na mae'n galw ni I chwilio amdano. Ond mae Duw yn erbyn y rai hynny sy'n gwneud regioni. A mae Duw yn galw ni pwyso arno ef. Dim a pwyso ar ein gallu ein hunain. Dydy hynny ddim o angenreiddrwydd yn golegu y bydd bywyd yn hawdd I bobl Duw. Dwi ddim yn dweud bydd popeth yn berffaith. Ond bydd Duw yn dod â ni trwy'r cwbl, y rai sy'n ymddiried ynddo. A nawr, dwi'n gorffen drwy ddarllen Salm 34:8. Brofwch drosoch eich hunain, mor dda ydy'r arglwydd. Mae rai sy'n troi ato amloches wedi bendithio'n fawr.
Profwch drosoch eich hunain, mor dda ydy'r arglwydd, ac ewch i weld bod yr arglwydd yn ateb ac yn weithredu yr clod yw enw sanctaidd. Ac yn Hebreaid 4:16, mae'n dweud fel hyn, felly gadewch i ni glosio a dorsedd Duw yn hyderus. Mae Duw mor hael, mor raslon, bydd yn trigarhau wrtho ni ac yn rhoi bopeth sydd ei angen i ni, pa mae angen help arno ni. Mae gyda ni fynediad i'r lle sanctaidd, i'r lle mwyaf sanctaidd, mynediad i stafell gorsedd Duw drwy Iesu Grist ein gwaredwr. Trwy Iesu Grist, da ni'n gallu mynd i mewn o flaen gorsedd yr arglwydd ac yna cael y berthynas iawn gyda'r Dad drwy'r Mab a drwy nerth yr Ysbryd Glân. A felly, awn ni ati i weddio. Awn ni ati yn gartrefi gobeithio heno i ni gael amser i weddio. Yn ystod yr wythnos, i ni gael amser i weddio. Bob dydd. Mae mor trwm y gwenidog yma. Wel, profwch yr arglwydd ac ewch i weld pa mor neis ydi o. Byddwch chi'n ffeindio bod chi'n mwynhau mwy treulio amser yn yr arglwydd Iesu, efo'r eglwys, yn ei presenoldeb, na beth mae'r byd yma yn gynnig. Mae'r arglwydd yn ffyddlon, bydd yn trigarhau ac yn ateb ein gweddiau, yr clod yw enw sanctaidd. Amen. Ac i orffen yr emyn olaf, ni fethodd gweddi daer erioed a cheraidd hyd yn ef, ac mewn cyfyngder fenaid red yn union at o ef, ac yn y blaen. Weddiwn. Dadnefol trigarha,
Helpa ni i fod yn blant gweddigar, blant sy'n chwilio amdana ti, yn ddeddiol. Helpa ni caru dy air, i caru bod gyda ti, bod gyda'r eglwys. Yn rhannu popeth, rhannu swper yr arglwydd a phopeth. Helpa ni, Dad, i caru dy wellu sanctaidd. Diolch yn fawr achos wyt ti'n ateb ein gweddiau ni. Diolch yn fawr achos wyt ti'n ffyddlon a thrigarog. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw y Dad, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a feddo gyda ni oll, i'r awr hwn a hyd byth. Amen.